Я Аллах, бу берекетни Аллаху Тагъала бизден алмасын. Бюгюн кюнюбюзню, сыйлы Аллах, пис этмесин. Я Рабби Аллах, тилейме сенден. Тамблабыз бюгюнден аман болмасын. Амин. Ма бу берекетни бизден алма. Кёп эт, я Рабби Аллах, тилейме. Бет джарыкълы эт бизни барыбызны да, бу дунияда да, ахыратда да, къыямат кюнде да. Амин, Аллах. Амин, амин, амин. Амин, Аллах. Машаллах. Бисмиллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мени къалай хычыным барды, къызла? Мен сизге юлюш этейим кесими иги шуурумдан. Я, кёзлерим. Хычынны ашай-ашай. Ол уллуду, кесекчик. Огъай, мен эки саллыкъма, юч саллыкъма, не зат уллу хапар айтаса? Тишлик ашамасанг, неден тоярыкъ? Огъай, бирчигинг меннге, бирчигинг анга джетер. Ол ашамайды этни. Всё, больше я не буду. Къой, этни ашамайды. Ну, болду, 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 къалай. Веганды, веган. Не затны берейим? Чайны? Чайны. Мен къояйым, сен кесинг къоярса. Да, къой. Кёремисе, къарт адамгъа, кесинден уллугъа, сабийлерини киндигин кесген тиширыугъа чай къуй дейди. Ма, Зухрачыгъым. Зухра, ма, кесим къояйым. Къой, разыма. Къой, этме алай. Ойнагъанны да ангыламайса. Ангылайма, мен да ангылайма. Айтчы, Софагъа къаллай бир джыл танышбыз сени бла? Ну, вообще-то 42, не 41. Ма, 42 даже. Кесибизча сёлешейик. Кесибизча тюз айтаса. Джумушакъмыды эти? Ашарча. Кушать. Аш татлы болсун. Половинка, меникинден да къалсын. Биргелей, биргелей. Половинкачыкъ дегенде кёп салгъан, кёреме. Да, вот это андан артыкъ чыкъды. Они же лишь бы, я Аллах, сен кеч, я Аллах, сен кеч. Алай кесге чай къояла. Какой вкусный чай. Софа бла Зухра эртеден бери, къалепеледен бери тенг къызларым, эгечлерим, бек сюйген адамларым, экисини да сабийлерин бёлгенме. Киндик аналарына, балачыкъларына. Бизден алгъа да сен къарагъанса балалагъа. Тюз айтаса. Аллах разы болсун джанынга. Ой, Аллах разы болсун сизге. Амин, Аллах. Ой, наконец-то прорезался голос. Мы сегодня мы звёзды, я. Алагъа биринчи назмуларынга ала тынгылай элле. Назмуларынга биринчи ала тынгылай элле. Къайсы китапда джазгъан эдинг, аны джазгъан эдинг. Даже, даже. Бу табигъатны ариулугъуна сейирсинеме. Аллахны къудрети, кючю, бу тауланы ёсдюрюп, бу чегетлени ёсдюрюп, бу Къобан сууланы бардырып, бек сейирди дуния. Ма природагъа къарайма да, телевизорда байдыма. Сора природа, природа так создала, природа сяк создала дейле. Бир кере бир айтырыкъ тюлле. Создатель, Всевышний. Бу орусла не къоркъалла ол сёзню айтыргъа. Айталла да, ну, огъай, огъай, ма ол центральный передачалада да. Ну, ала же перевод да этелле. Ну, я понимаю, но всё равно былай джангылып да бир айтмайла. А мен олтуруп, субханаллахи ва бихамдихи, хар сейирни кёргенде, субханаллахи ва бихамдихи деп къараргъа керекди. Юретчи мени, субхан. Субханаллахи ва бихамдихи. Субханаллаху. Субханаллахи. Субханаллахи ва бихамдихи. Тохта. Субханаллахи ва бихамдихи. Субханаллахи ва бихамдихи. Я. Ва. Ва. Бихамдихи. Бихамди. Ва — это и. И деген союзду. Ва. То есть свят Аллах и велик, и преславен. Свят Аллах и преславен. Его дела имеется в виду, да, вот всё, что он сотворил. Субханаллахи ва бихамдихи. Очень ценный, бек багъалы сёзле. Ма аланы мынчагъын, сам мынчагъы этесе да, тартаса да, ма былай 100 кере субханаллахи ва бихамдихи деп чыкъсанг, ой, аны магъанасы. Этерме. Къарча джазып бермесе, джазарма, джыртда джазарма, хай, джыртда, чабыкъда. Къартлыгъымда къуру къулхугъа юреннгенме. Бек къыйын берилгенме ма бу сёз. Сабийликде этмесенг, къыйын да. Зухра, былай, бу неме тюлдю, тохта, кёр. Я знаю. Хычынны дейди, хычынны. Я знаю, я же не крокодил. Эркин сёлеш, надо. Ну, я надеюсь, неметрик болмасын. Я ничего, не буду даже запись. Ма Аят аль-Курсийни Зухраны къарт анасы, джандетли болсун, ол айтып, Зухра джазып, телефон бла меннге айтхан этген. Мен да... Ма ол замандан берими? 10-чу классха бара эдим. Мы с первого класса с ней. Чече, сёлеш, не болгъан сеннге? Кетди алай, Зухра. Немеди, бери къара. Ма андан бери, ну, алкъа, сабий эди да, 10-чу классны затды, 16, 15 джыл. Ма аны телефон бла Зухра, бусагъатдача эсимде. Телефон бла Зухра айтады, мен да тизгинде джазама. Сора Аминат бла мен, анам айтады: «Аят аль-Курсийни азбар этсегиз, сизге бир-эки затла алырма», — дейди. Джазабыз, азбар этебиз Аят аль-Курсийни. Альхамдулиллях, бюгюн-бюгече да хайырланабыз. Зухрагъа да сууаблыгъы болсун. Зухра, Текеланы эди анненг? А? Текеланы къызмы эди анненг? Муну айтхан. Ма меннге джукъ джетген, мен эгечим айтхан. Сеннге ол Аят аль-Курсийни. Ары дери къалгъанны бек къарт анабыз юрете эди гитче заманыбызда. Альхамны да, Къулхуну да, Къулкъауузланы да, къарачайча Къулкъауузла дейбиз да, Фалякъ бла Насха. Къарт аналарыбыз алай айта эди, Къулкъауузла дейди. Потому что, неме, алай башланалла да, Къул агъузу, Къул агъузу дегенде. Мен муну вилка бла, чанчхы бла туталлыкъма мен. Айып этмегиз, къолум ашайма хар затны. Кесалмайма. Чакъар, къара. Пилю, пилю. Мычхыны тартама, ары-бери созама, этчик а кесилмеди. Сора не сейир эсе да, быллай заведениялада чакълары неме дейле. Ну, да, неме дейле, кулинарный дейле, бир затчыкъ бар. Столовый дейле. Столовый дейле, ол. Как по-карачайски тупые? Дупукъла. Дупукъла. Тупые, дупукъла. Дупукъ чакъла. Ну, ол башха значениялары бар буланы. Къойдум. Была пирожнолагъа хычын. Чакъмы? Былай салайым, чакъмы? Къалай надо, ма былай? Юретигиз мени былай мултур-мултургъа. Мен деревняма. Къалай бош къыз тюлме сизге. Къой, къыйналма. Мен ийнекле сауп ёсгенме. Мал кютюп, кырдык чалып келип, маллагъа салгъан. Машалла. Бачхама суу салгъан. Хансын оргъан, хансын юзген, чага этген аллай къызма мен. А биз да башха тюрлю тюлбюз, биз да ийнек да саугъанбыз, къойланы да. Да городскойсуз да сиз. Огъай. Биз городской болгъанлыкъгъа, элге кёп баргъанбыз. Къайда эдигиз? Дырыннга бара эдик, гардош джыяргъа бара эдик, Зеленчукге бара эдик, Къызыл Къалагъа бара эдик. Къызыл Къалада. Ананг кимледенди? Хубийладан. Къызыл Къалада атамы эгечи, къарнашлары, Зеленчукде анамы анасы, къарнашлары. Сторожевойгъа анамы эгечине да бара эдик. Бир иги киеуюбюз бар эди, джандетли болсун, Солтан деп. Ол къошчу эди. Анга да бара эдик, анда да бир затла эте эдик. Дырын да джыя эдик, къойланы да баугъа джыя эдик. Биз этмеген зат джокъ эди. Бусагъатда алай джокъду элледе. Чалкъы чалгъанлагъа ашарыкъ элте эдик. Эгеччигим бла. Сора неме, Солтанны къызчыгъы бла, Света бла. Аны айтханым, биз да керти адамланы бирибиз. Къалай бир джылы шошлукъ джюрютесиз, не? Мен да сизни арагъыздаман, сиз менден алгъа. Сиз сабийленип башлагъаныгъызда, балаланып башлагъаныгъызда, шохайла, бизни аталарыбыз тенгли эдиле. Шохайла эдиле. Ну, андан сора да джууукъ. Боташладан джууукъла. Экигизде да къаным барды. Азиядан былай келгенде, адамланы танышха нек баргъан эсем да билмейме. Къумушда фабрика бар эди, швейный. Алайда сени эгечинг Аминат. Танышып, джууукълукъну белгилеп, ма бюгюн да барабыз эгечлеча. Сен да аланы ичинде, ма аны айтханым биринчи, сизни алай танытама. Ол фабриканы, Байдымат, атам, джандетли болсун, атам къурагъан эди. Атангмы къурагъан эди? Бир айт, къумушчула эшитирча. Не, мени тукъумну атын атангы. Байрамукъланы Махаметни джашы Ибрахим. Бек ариу таныйла, асыралгъан да анда этгенле, атам, анам да, къарнашым да Къумушдадыла, асыралгъанлары. Амин, Аллах, сау бол. Немеди, Пятигорский швейный фабрика «Машук» деп болгъан. Бу аны филиалы болгъанды. Сора конторлары, закройный цехлери, складлары готовой продукции Къумушда болгъанды. А хар элде, Саркюзде, Марада, Тебердиде, Акъкъалада, немеде, Учкуланда цехле бар эди. Ол сагъатда бар эди. Бютеу элледе. Ну, барысы да Къумушда, Къумуш немеси, центри. Центри. Меркези. О, немеле, итеровцы зат, тамадала, затла анда. Къумуш немеси, ара контор. Ну. Аны айтханым, 5 джылны анда фабриканы къурап ишледи да, сора ауруду. Ауру, ауру тапды, 2 джылны ауруду, ары кетди. 50 джыл бар болгъан эди, всего лишь 50 джыл. 50 джылдан кетген. Аллах рахмат этсин. Амин. Аминат главный болуп ишлей, не зат главный? Аминат не болуп? Главный технолог. Аминат Киевский технологический институт лёгкой промышленности бошагъан. О, ну. Киев. Прямо Киевде окъуп? Киевде. Очно? Очно. А сен нени бошагъанса? Мен Пятигорский, я. Къайсы тилде сёлешесе? Мен как раз атам ауруп тургъан заманда келгенем да, заочно келгенем. Немецкийден. Немецкийден? О. Мен да немецкий тил школда. Немецкийден. Аха. Вот. Ich sehr liebe dich, meine liebe Schwester. О, sehr angenehm. О, danke schön. Зухра эрлай атап-атап къутулуп къалды. Меннге помощь, энди меннге болушлукъ керекди. Зухра. Сама, тохта, сёлешмей, потом сёлеширбиз. Как говорится. Так, неме деген бар, монтаж деген бар, монтаж. Монтаж. Всё как керекли интерес затла къатары. Джашаугъа. Къалай эди ол заманда? Адамлагъа иш бар эди. Къуру ма Къарачай шахарны бир беш, алты, джети къурулуш джер бар эди. Кърал къурулуш джер. Ненча мингле бла адамла барып, КАИ дейле, КЗК дейле, цементни дейле, къайдам, хлебзавод дейле, масло-сыр завод дейле, барып ишлеп, айлыкъларын алып келип, юйлерин тута эдиле, юйлерин асырай эдиле. Бусагъатда джокъду ол ишле. А ол да къалай къыйынды. Хар бир эр киши да, хар бир тиширыу да, ну, былай, къалай айтайым, кеси аллына деменгили болуп, муну этейим, алай этейим деп, фахму да, болуму да джетмейди. А кърал ишге барып, ол билген затын этип келген, ол бир тюрлю ишди. Джокъ ол ишле. Ким биледи, миллет ма бусагъатда тентиреп айлана. Къайры чабаргъа билмей, ну, къарын асыраргъа дейик, не? Юйдегисин асыраргъа. Тамам да чебер миллетди да, миллетибиз фахмулу миллет. Кесини къыйыны бла, кесини фахмусу бла бир затла табып, бир затла этип, шукур Аллахха, джашап баралла, джашнап баралла. Джашнасын миллетибиз энтда да мындан ары да, я Рабби Аллах. Къымылдагъаннга джёрмей. Бек къымылдап беребиз, джёрме берген джокъ. Не дейле? Къыз да айлана да бере. Ишлемеген тишлемез деген джокъ. Эринчек, аман джашагъанлай, ангылайма, къыйынды. Ол кърал зарплатагъа джашагъанлагъа къыйынды. Но алай болса да юйлерин, ма юйлеринде элде кёп адам картош салмайды. Огородларын, бачхаларын хас кесип, ма алай джашайды. Салла бачхаларын. Обязательно прощание. Это уже бизге минус. Мен элден шахаргъа келгенлеге айып этеме, джазыкъсыннган этеме. Къайры келесе, джарлы сен. Элингден, джерингден, малынгдан. Можно 2 минуты? Ау. 2 минуты замолчите пока. На 2 минуты закройте сейчас. На 2 минуты. На 2 минуты. Сора. Элингден, джерингден кетип, бачхангы къоюп, малынгы атып, къайры келесе шахаргъа, былайда да аузунга чибин къозлап, тюкенлеге, тюкен хантха къарап, джетдирмей. Сен чыныкъгъан адамса, элде, бачхада, малда ишлей билген адамса. Мал ёсдюр. Турмазлыкъ. Мал ёсдюр, бачхангы ёсдюр. Баракатынгы тут къолунгда, Аллах берген баракатынгы. Адамча джаша, ох деп, сыйынг бла элингде. Мени затын алай. Айып этмейиз. Мен шахарчы болгъанлыкъгъа, мен элде кёп джюрюгенме, кёп болгъанма, бачха да тутханбыз. Шахарда мал да тутханбыз, ийнек да, къой да тутханбыз, махаллела, орамда джашагъанбыз. Атабыз бизни чыныкъдыргъанды, ишлетген, юйретген ишлерге. Джандетли болсунла атам да, анам да, ишлеген адамла эдиле. Элчилеге айтырым келеди. Къайтыгъыз элигизге, джеригизге, бачхаларыгъызгъа, малыгъызгъа. Заманда юйленигиз. Заманда юйленигиз. Юйдегигизни ишлетирге юйретигиз. Бу сагъатда ашадынгмы? Сабийлеге биринчи соруу болду. Ашадынгмы? Ачмыса? Не ашайса? Да не къыйынлыкъды бу немеде, бу тойгъанлыкъда, бу эркинликде? Ким ачдан ёледи? Ол джумушну, бу джумушну тындырдынгмы, де да сор. Ой, джарлы сен. Сорлукъ тюлдю, сорлукъ. Сабийинге тамбласына ол керек боллукъду. Бюгюн колонияла бошду. Тамбла ишлерге юйренсе, ангыласа, къайдан не чыкъгъанын ангыласа, кесине игиди, кесине. Сабийлени Джанларым, кёзлерим. Аягъан этебиз сабийлени кёбюсю. Ол аяу тюлдю, ол аяу тюлдю. Артха тартыуду. Ол заранды. Ол аман затды, иги зат тюлдю. Бир сёз айт сен да. Мен айтырым. Да, къайдам, бек аламат сёзле айтаса. Тюз, амин Аллах сёзлерине. Ма сен тёрт къыз ёсдюрдюнг. Къалай, юч къыз. Юч къыз, бир ай къыйын эди да аланы ёсдюрген. Алай болса да, ма бусагъатда юйленелле, бир кючюню эртдедиле. Сабийлемей, сабий къурамай айланнганла барла, иш этиб. Ма алай дуниягъа келгенбиз. Неда бирчикни къураб къоялла. Айтыгъыз, кёбюрек болсунла деб. Айтыгъыз, сенича болсун, сенича болсунла. Юч, юч, юч. Къарачай миллет кесин айтдыртырча дунияда не зат? Ишлеген бла, билим бла, кесин тутханы бла болгъан миллетде да тута билген. Аны бла къарачай да, орус да, орман да дейди, кесин кёргюзтген. Мени тилегим, бу тепсини, тамамлай олтургъан тепсибизни, бу берекет, биринчи айтырым, хар таулу юйде болсун, ачлыкъ сынамайын джашайыкъ. Амин. Мени шертлерим, бизни джашларыбыз, къызларыбыз, былай, къарачай, бизни десем, къарачайны, малкъарны, бу энчи-энчи ат атагъанларын да сюймейме. Былай бир ат бла атаб, таулуланы дейик да къояйыкъ. Сабийлери, бизни ма джаш тёлюбюз, бир тюрлю бир ариу фахмулулалла, баргъан джерлеринде атларын айтдырадыла. Игилик бла, махтау бла. Аллах ма ол дараджада баргъанлай турсун къарачай-малкъар миллетни джаш тёлюсю. Амин. Балаларыбыздан къууаныб джашайыкъ. Кёгюбюзде къанатлыла учсунла, къакъукъ эте къушла, кёгюрчюнле, къайдам, къанкъазла. Ма рахатлыкъдан багъалы дунияда джукъ болмаз, рахатлыкъ болса, къолларынг ишлерге тырмашса, не да боллукъду, сен айтханлай, аш-суу да боллукъду. Сау болугъуз, къызла, келиб, ма былайда мени джууукъларымы, ашханасында олтуруб, бу ариу ашханада олтуруб, ушакъ этгенибизге, ойнагъаныбызгъа, кюлгенибизге. Сау бол сен да. Сау бол сен да. Барыбыз да сау болайыкъ. Сау бол деген сёз багъалы сёздю. Бусагъатда орус тилге буралла да, сау бол десенг, не сау бол бар дегенни мен унамайма да, юретген этеме. Аллах разы болсун. Жашыракълыкъгъа. Сау бол деген сёз багъалыды. Сау болайыкъ барыбыз да, деди. Аллай жууап бер дейме. Машалла. Не сау болуу бар деселе, аны унамайма. Болмайды, тюз айтаса. Эшитемисиз? Сау бол деселе, бирге сау болайыкъмы дединг? Биргелей десин. Биргелей сау болайыкъ. Барыбыз да сау болайыкъ десин. Не да былай бир башха, аны теберге керек тюлдю. Не сау бол бар деген сёзню жюрютмесинле жаш тёлю. Тюз, тюз айтаса. Келигиз энди, ючюбюз да былай бир этейик. Зухра, кел, былай этейик. Сау къалыгъыз, жамагъат. Это уже потом. Ребята, музыку!